بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций. АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, шеца дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Аша сихо йойла, боху АллахӀ Дала вайга. Аца Дала шайна гечдарехьа юьгуш долу хӀумане сихо йойла аша. Аша сихо йойла оцу ялсаманешка, шен шортал, шен шурал, дуьненна, стигаланна юкъахь йолуш санна шуьйра шорта хир йолуш йолу ша. И ялсаманеш ю иша АллахӀ Дала шех кхерчарна йина кечйина хир йолуш йолу. ХӀара аят дӀадолуш шийна АллахӀ Дала сихо йойла боху вайга. Сихо тен еш ю, сихо дер еш ю дика Ӏамал-Ӏибадат дарехьа. Сихо дер еш ю Дела реза варе хӀуманехьа. ХӀунда аьлча вайна ма-хаъара зама дӀайоьдуш ю, зама сецца Ӏаш яц. Муьлххачу хене валар тӀеда йиш йолуш ду. Дала цхьа билгалйина йолу хенаш а дӀаяхана хан юха хьуна юха йогӀуш яц. Оцу йолуш йолчу хен чохьа ахь катоьхнарг, ахь яьккхинарг хьан ю, хьо гӀопал хилларг, хьан ледарло хилларг хьоьх йисина ю. Цундела вай я Дала мукъалахь бусалба нах ду, вай я кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала терза а хӀоттийна, диканиг, вониг узур дуй хууш, и къобалдеш нах ду вай я, оцу терзан тӀеелла хӀума езаш ду-кх вай, вайна массарна а хаа хаьа иза. Оцу терзан тӀеюьллуш йолу хӀума кечъян дезаш ду вай я. Иза терзан тӀеюьллуш йолу хӀума кечъян къахьега дезаш ду хӀокху дуьнен чохь. ХӀора стага ша хӀун юьйла яра те шен терзан тӀе аьлла само еш хила везаш ву иза. Бала хила безаш бу цуьнан. Ванах, ша чекхвер ву те, ша чекхвер вац теша аьлла, ша ойла еш, шена хьесап деш хила везаш ву иза. АллахӀ Дала вай верриге а зуьйш ву. Аьтто берг, къениг, могуш верг, могуш воцург, паччахь верг, жаӀу верг. ХӀора стага шегахь долуш долу хьоле хьаьжжина АллахӀ Дала зуьйш ву. Цуьнга хӀун дало, цо хӀун ца до. Хьоьга далуш, хьоьга далуш, хьайна лиъча, ахь да ца деш, Ӏадуьтуш йолу дика Ӏамал-Ӏибадат дуй, оцунах лаьцна а хьовса ду вай ницкъ кхочу барамехь тахана дийца. ХӀунда аьлча вай стага дуьнен чохь вай хан-зама йоккху заман чохь вай дерриге а цхьацца белхаш беш ду-кх вай дуй. Вай ойла йича, вай хьесап дича, вай тахана дуьнен чохь хан-зама яккха вайна аьтто беза. Вайна ахча деза. Вай Ӏедал балха дӀа а хӀуттийла, цхьана нахана белха а доьду, болх бо вай. Луш долу зарплате хьаьжжина болх ма бо вай. Цхьана хьан балха воьду заман чохь цигахь хьайна хӀун ло, хьажий? ХӀан, оццул ло цигахь, ло, бо ас я ца бо ас. Хьо хиъ Ӏаш, ахь хьоьгуш къа а доцуш, ахь пӀелг Ӏуьттуш, компьютер тӀе болх бен бацахь, хьуна цигахь луш йолу хӀума кӀезиг елахь, цига ца воьду хьо. Цигахь хьан хьега дезаш долу къамел дукха далахь, хьуна луш йолу хӀума нагахь санна алсам елахь, оцу луш йолу хӀумане хӀан аьлла хьо сатесна валахьа, цигахь бух ботта безаш балахь, воьду хьо. Хьовсал, вай дуьнен чохь къахьоьгучу хенахь, оцу луш йолу хӀумане хьажа а хьожий, къахьоьгуш ду вай я. Дуьнен чохь вай я оцу хӀумане хьажар санна, вай я кхечу вукху хӀумане хьовса ойла езаш ю вай. Ӏамал-Ӏибадате. Вай хьоьгуш долу къа бахьана долуша Дала вайна луш ял ю. И Дала вайна луш йолуш йоле мах хаьа, суна хаьа теша, ца хаьа теша. Делахь, дуьненан хьесапехь ахча дайча, масалан, беттан алапа, 30 000, 20 000, 10 000, шен долуш долу беттан алапа и дайча, 100 000 сом цуьнан ахча дайча, стаг холчу ца хӀутту. Стаго лох ца лоху иза. Некъ ца бо цо шен и мичахь доьжна хир ду те олий, гонаш дуьйш урамашка волуш и доьжна хилла меттиг лоьхий цо. ХӀунда аьлча шен даьхни дайна дера царна тӀаьхьа ваьлла лелаш ву иза. Цо къа а хьегна, цо дуьнен чохь даьккхина ду иза. Оцу кепара, оцу Ӏамал-Ӏибадатана ойла йой те вай? И дӀаяьлча, делахь, оццул Ӏамал-Ӏибадат ян йиш йолуш вара со, сайгара ялийти-кх аса и хан. ГӀопал хили-кх со оцу Ӏамал-Ӏибадатана. Дала мукъалахь, юххул-м само йийр ю хьуна ас аьлла, оцу хӀуманна само ян вай Ӏамо деза-кх вай. Оцу хӀуманна тидам тӀебахийта вай Ӏамо дезаш ду-кх вай. Нагахь санна вай оцу Ӏамал-Ӏибадатца гергарло, марзо вай я кхеташ елахьа, тӀаккха вай я декъала хир долуш ду. Хьовсал, дуьнен чохь ваха а ваьхьа стаг лечу заман чохь. Стаг лечу заман чохь, Дала Къуръан чохь боху: «حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Стагана валар тӀедеанчу хенахь, и валар чу Ӏойшинчу хенахь, цо олу боху: «Я АллахӀ, везан Дела, юха дуьнен чу вахийтахьара ахь со», олу боху. ХӀун дан вахуьйтуш ву юха дуьнен чу? Доьзал дӀанисбийр бара ас, я да-ненан цхьа кечам бийр бара ас, я болийна болх чекхбоккхур бара ас, я цӀенош чекх, хӀун эр долуш ду цо? Я да-нана хьахор дац цо, я доьзал хьахор бац цо, цхьаллиг цхьа хӀума хьахор дац цо, цо хьахор дерг цхьа хӀума ду-кх: «لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Сайн ледарлонца ас сайн йина хир йолу Ӏамал-Ӏибадат дийр дара ас, везан Дела, юха дуьнен чу вахийтахьара ахь со, эр долуш ду аьлла. И дохкодовлар вайна тӀедале, тахана вайгахь тахане йолчуьнгара оцу Ӏамал-Ӏибадатца само ян хьовса дезаш ду вай, хаза нехан санна. Хьовсал, дагардан хӀумаш вайна инзар дукха ду: ламаз дар, Къуръан дешар, хӀо маьждиг чу веана заман чохь, хӀо хьалха могӀане дӀахӀоттанчу хенахь ял алсам ю, тӀехьа охьахиъчул. ХӀо хьалха шорта меттиг а йоцуш тӀехьа охьахууш верг оцу йоле сатуьйсуш вац. Оцу йоле сатийсар ду вайна дезаш дерг. «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла вай салам делча, «Ва Ӏалайкумуссалам» аьлча кхачам бу вай, делахь «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлча, ахь тӀе мел тоьхна долу «ва баракатухӀу» «ва рахьматуллахӀ» 10-10 тӀекхеча, 30 ял йоккхуш ю хьуна. Суьпнаха цӀеллиг цӀа «Ва Ӏалайкумуссалам» аьлла Ӏад Ӏаш бац. «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» олий. Ай, хьан къа ца хьоьгуш яккха йиш йолуш йолу ял юй, и яккхар тӀехь сутара хила везаш ву стаг. ХӀунда аьлча и йолах тера бен цуьнан верза меттиг хир йолуш яц. Цуьнан шена бала ца хилча шеца, цуьнан меттана Ӏамал-Ӏибадат цхьаммо дийр дац. Хьовсал Къуръан. Мел доккха беркат ду и Къуръан дешар. АллахӀ Дала вайна дина. Тахана хӀо чохь цхьаболу нах денахь пхи ламаз бен ца деш берш бу, денахь пхи ламаз деш, царна суннаташ деш болу нах бу. ХӀо чохь пхи ламаз, суннат ламазаш деш, духьа ламазаш деш нах бу, духьа ламазаш ца деш нах бу. ХӀо чохь Ӏуьйкъана хьалхарчу ламазаш деш берш бу, ца деш берш бу. Тайп-тайпана ду-кх вай хьолаш хӀо чохь. ХӀокхара хӀара до Ӏамал-Ӏибадат, хӀокхара хӀара ца до. Ца дар хӀун бахьана ду? Вай дерриг бусулба нах ма дай. Оцу хӀумане хьажар ледар долу дела. И хӀума дан лаар вайгахь кӀезиг долу дела. Вай кхачам болуш само йина яц цуьнан. ХӀан, и ял ас йоккхур ю, Дала мукъалахь аьлла, и до ахчане вай сатосуш санна, цуьнга сатасар кӀезиг ду вай, цундела вай гӀопал хуьлий и дӀадохуьйтуш ду. Къуръан хьалоцур ду вай. АллахӀ Дала Къуръан деша Ӏама а дина, Къуръан деша а доьшуш, Къуръанца къахьоьгуш хила волуш волу стагана хӀо дуьнен чохь велча, къематчу денахь а, махьшар майданехь а, ялсамани чохь а декъала да ву иза. Оцу Къуръано цуьнан деш долу накъосталла, оцу Къуръано цуьнан деш долу гӀо, оцу Къуръано и даржехь сов ваккхар муха ду хиъча, цхьаллиг цхьа адама и Къуръан деша Ӏама ца деш Ӏийр долуш дац. Тахана хӀо чохь хӀораммо ша-шен хаттар хӀоттадеш, суна Къуръан деша хаийта. Ца хууш волчо юха шен хаттар хӀоттадеш, хӀунда ца Ӏамадо ас и деша олий. Ца луу дера эр дац цхьаммо. Ледарло ю-кх массерий вай. Вот и ледарло дӀаяккхар Ӏалашо ю вай. Хьовсалаш. Вайна тахана Делан къинхетам Нохчийчохь ю иза гӀалахь. БӀаьрзе болуш болу нах Къуръан деша Ӏамош бу. БӀаьрг ду, Дала делла долу нур ду хӀара, доккха ниӀмат ду хӀара. ХӀара ши бӀаьрг дӀачӀаьхчул тӀаьхьа вайна тахана куьг лаца накъост веза, хӀара ши бӀаьрг дӀачӀаьхчул тӀаьхьа вай вайн луъучу даха йиш йолуш дац, вайн луъург дан йиш йолуш дац. Оццул доккха ниӀмат ду хӀара бӀаьрган нур. Оцу Дала делла хила долу бӀаьрган нурца тахана цхьа а хало йоцуш, и Делан калам Ӏамо йиш йолуш ду вай. Амма ца Ӏамош хан дӀа ма йохуьйту вай. И бӀаьрзе нах цхьа говзалла цхьа нахана Ӏама а йина, Дала дуьнен чохь бӀаьрг са ца гуш болу нах тахана Къуръан деша Ӏамош бу. И церан Къуръан доьшуш долу жайна, Къуръан церан мотт ца хууш болу, бӀаьрг са ца гуш болуш болу нехан Къуръан, и дукха болчарна ца гина хила мега, цхьаболчарна гина хир ду иза. Цхьа йозанаш, цхьа мехе Ӏиттина кехаташ арадаьккхина санна могӀанаш хуьлуш бу церан. Оцу тӀе пӀелг хьоькхуш доьшуш ду цара. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ХӀокхо дешар дац, хӀокхо تبارك الذي олий, хӀокхо дӀавоьдуш. Хьо дӀадийца вора ваьлча, вай бӀаьрг са гуш долуш нахана вайга дӀа а дийца лур доцу доккха хӀума ду иза. И Ӏамадо-кх цара. Гуш хӀума а доцуш, пӀелг хьокхуш Къуръан, дерриге Къуръан деша Ӏамадо цара. Ва тахана бӀаьрган нур долуш и Къуръан деша йиш йолуш ду вай тахана. Къуръан доьшуш хила волуш волу стаг, бисмиллахӀ, Къуръан деша вора ваьлча, Дала маликаш дицдо цуьнан гондахь. Дала къинхетам тӀе боуьйту цуьнан. Дуьнен чохь хьоьца гӀуллакх хила делла хьо волуш цхьа стаг веанчу хенахь, хьо цӀахь рагӀа кӀелахь хиъна Ӏаш волу заман чохь, хьо цигарка узуш валахь, хьо нардехь ловзуш валахь, хьо картехь ловзуш валахь, хьоьца гӀуллакх хилла хьан керта баьхкина болчу нахана хӀун дагадогӀур ду? Хьо Къуръан доьший Ӏашура гӀуллакх карахь, хьоьца гӀуллакх хилла кечбахкан болчу нахана хӀун хетар ду? Мел самукъадер ду церан? ХӀара вай гӀуллакх хилла волуш волу стаг-м цхьа беркате стаг ву Дала мукъалахь аьлла. Оццул доккха ниӀмат ду сий деш и Къуръан ша Ӏамийна хир волуш волу стаге. Даима къинхетам латтош, даима уллехь маликаш латтош, чохь даима барт латтош хӀума ду и Къуръан. И Къуръан стаг лецу заман чохь стагана шапаӀат деш ду и Къуръан. И Къуръан стаг веллачул тӀаьхьа каш кийрахь стаг волу заман чохь каш чохь цуьнан каппаратан ду и Къуръан. Кханалерчу къематчу денахь махьшар майдан адам Дала дӀагулдина заман чохь, оцу махьшар майданехь АллахӀ Деле: «Я АллахӀ, везан Дела, дуьнен чохь ша доьшуш хан еънера хьо, хьуна геч дахьара, хьуна къинхетам бахьара», аьлла, махьшар майданехь вай куьг лоцур долуш ду и Къуръан. Вайх Делан къинхетам а хила, вай йина йолу Ӏамал-Ӏибадатех АллахӀ Дала шен къинхетам а хьарчийна, вай ялсамани чу даханчул тӀаьхьа, ялсамани чохь вай куьг лаьцна, вай даржехь совдоккхур дерг Къуръан ду. Хьо ялсамани чу ваханчул тӀаьхьа АллахӀ Дала дӀадеша Къуръан эр ду хьоьга, хьайна хуучул дӀадоьшур ду ахь, и доьшу мел ву хьалагӀур волуш ву кху даржехь. Дуьнен чохь куьг лаьцча, са долчу хенахь куьг лаьцча, лахьти кийрахь куьг лаьцча, махьшар майданехь куьг лаьцча, ялсамани чохь хьан куьг лоцуш, цул дика накъост вац хьуна. Цул дика накъост вац, и ца Ӏамош Ӏадуьту-кх вай. И Ӏама а ца деш, Ӏамо йиш йолуш. Тахана 6 шо кхаьчна долу бераш ду-кх и Ӏамош. Воккхачун муха Ӏемар дац иза? Грамотный стаг ву бохуш ву, шаьшшинна бехк била беза, Къуръан деша ца хаахь, и Ӏамо деза. Вай еш йолу ледарлонаш ю иза. Иштта дика Ӏамал-Ӏибадат царна вай еш йолу ледарлонашех, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل أمتي يدخل الجنة إلا من أبى. فمن يأبى يا رسول الله؟ من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى». Шен умматех болуш болу нах берриге ялсамане гӀур бу аьлла Пайхамара. Оцу ялсамане ца ваха дуьхьал вер воцург. Сахьабаш цецбевлла: «Ялсамане ца ваха дуьхьал мила вер ву, хӀай Делан элча?» аьлла. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ялсамане ша бохург деш верг ялсамане гӀур ву, ша бохург ца деш верг ялсамане ца ваха дуьхьал вер ву», аьлла. ХӀокху хьадисехь вай массарна хьийзина вай йоӀана тӀедоуьйтуш ду Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ялсамане вахар ца вахар. Вай йоӀана тӀе, вай карахь ду иза ялсамане вахар ца вахар. И ялсамане езаш хила волуш волу стаг оцу ялсамане гӀур волуш ву, оцу ялсамане кхочур волуш ву. Езар хӀун ду? Хьайна билггал хӀума хьуна чӀогӀа дезаш делахь, и хӀума хьо дан гӀерташ ву. И хӀумане хьо кхача гӀерташ ву. Хьуна и чӀогӀа еза-кх и ялсамане, цхьа а шеко йоцуш хьо цига кхача гӀертар волуш ву, ахь цига къахьоьгур долуш ду. ХӀокху меттехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дика Ӏамал-Ӏибадатца бала а беш, и къахьоьгуш валахь, ялсамане гӀур волуш ву, оцу Ӏамал-Ӏибадатца я бала бац цуьнан, я гӀопал ву иза. ТӀаккха иза ялсамане ца ваха там беш, цуьнгара йогӀуш ледарло ю. Оцу Ӏамал-Ӏибадатана хаза нехан санна ян езаш само ю вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь билгалдина: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархин бутт ийманца кхаба ма-беззара, мархин бутт шен къобал хилахьара бохуш кхобуш волу стагана, цуьнан хьалха дӀадахана къинойх гечдеш ду аьлла. Мархин бутт беркате бутт бу иза. Дала совтан луш бутт бу иза. Мархин баттахь Ӏадатехь адам Ӏибадатца совдала дезаш ду. Ӏибадатца сов, иза Ӏибадате мах хууш берг бен вер волуш вац. Пайхамар сахьабаш, Дела реза хуьлда царна, мархин бутт тӀебале ах шо хьалха: «Я АллахӀ, везан Дела, оцу мархин батте тхо даха ахь», бохуш доӀа деш хилла цара. И мархин бутт дӀабаьлла заман чохь а, эха шарахь а: «ХӀай везан Дела, оцу мархин баттахь оха йина йолу Ӏамал-Ӏибадат къобал е ахь», бохуш доӀанаш деш хилла цара. Ай, оцу мархин батта чохь долуш долу хьолан мах хууш хилла цара, цундела цуьнга сатуьйсуш, и боламалле шаьш далан кхоьруш хилла уьш. Оцуьнга довлахьара шаьш бохуш сатуьйсуш хилла цара, ял шайн сов ер йолу дела оцу мархин баттахь. Вайна ма-хаъара, мархин бутт вай даима хьехамаш бечу хенахь олу-кх, ницкъ кхочу барамехь адам мархин баттахь шен мукъа хан хилийта везаш ву. Шен мукъа хан. Отпуске ваха йиш елахь, отпуске ваха везаш ву и мархин баттахь. Ӏамал-Ӏибадатца, доьзал, накъостий, юьртахь, балхахь, массо а хӀуманах дӀа а хаьдда, шен ницкъ кхочу барамехь совнах Ӏамал-Ӏибадат деш къахьега хьажа везаш ву-кх иза. Нагахь санна иштта хьоьжуш валахь, тӀаккха и мархин баттана пусар деш хьоьжуш верг ву иза. Массеран нислур дац, хӀунда аьлча болх бу, дуьне белхаш дӀалела безаш бу. Делахь ницкъ кхочуш верг, кхочуш ца кхочуш хьажа везаш ву иза. Цул тӀаьхьа Дала Къуръан чохь боху: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Ас шена шукар дахь, шу диканехь сов ца догӀуш Ӏийр вац ша аьлла. Оцу мархин баттахь къахьегар деза хиларх тера, и мархин баттана хьаьжин цӀа а вахана, хьаьжин цӀахь къахьега йиш йолуш бу цхьа нах. Массеран а аьтту бацахь, делахь аьтту болуш болу нах бу. И мархи бутт хьаьжин цӀахь баккхар мел доккха ниӀмат ду. Шер чохь стага ойла а еш а, шер чохь стаг во, шена ахча гула а деш а, вовшах а тухуш а, Дала мукъалахь цига гӀур ма ву со бохуш, хӀокху шера шен ваха йиш ца хилахь, юха шера ша гӀур ма ву цига бохуш а, ахча гула а деш, цига ваха сатийса дезаш болх бу иза. Хьо цхьана баттана ойла е вай, хьаьжин цӀа дӀавоьду хьо цхьа бутт баккха. Хьо цига дӀавахана заман чохь денахь, буса 24 сахьтехь мукъа ву хьо. ХӀусамненах мукъа ву хьо, ден-ненах мукъа ву хьо, доьзалх мукъа ву хьо, белхах мукъа ву хьо, массо а хӀуманех мукъа ву хьо, хьайна Ӏибадатан маьждигехь хьайна ма-луъу хецна ву хьо. Цхьа а хӀуманна хьо цӀахь санна дӀасаийзор волуш вац хьо цигахь. Пхиъ ламаз маьждиг чохь дийр ду ахь, хьалхара, тӀаьхьара суннаташ дийр ду ахь, таравихьаш дийр ду ахь, Къуръан чекхдоккхур ду ахь, Ӏуьйкъа ламазаш дийр ду ахь, царна хӀора ламазехь тасбихьаш дийр ду ахь, Ӏибадатана хаза нехан санна йоккха хазна, клад ю иза, мархи баттахь оцу хьаьжин цӀа вахара, цига ваха лууш верг, аьтту болуш волуш волу стаг цига ваха сатийса дезаш ву. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «فإن عمرة في رمضان تعدل حجة معي». Мархи баттахь деш хила долуш долу Ӏумрат шеца хьаж дихкина санна ял ю шуна аьлла. Мархи баттахь деш долу Ӏумрат шеца хьаж дихкина санна ял ю шуна аьлла. Оцу хьаьжин цӀахь вай цхьа ламаз дича, цхьа ламаз дича, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «والصلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه». Оцу хьаьжин цӀенна кертахь дина долу цхьа ламаз ахь кхечахь динчул 100 000 сов долуш ду аьлла. 100 000 цхьа ламаз сов долуш ду. ХӀинца вай дуьненан хьесапехь санна вай хьесап хӀоттича, цхьа ламаз вай хьалаьцча, и цхьана ламазана, денахь пхи ламаз ду-кх вай, парз ламаз, суннаташ хьеха а ца до вай. И пхеа ламазана 100 000 тӀетуху вай, Дала совгӀатана вайн цигахь дар бахьана долуш. 100 000 раз. 500 000 хуьлу иза. И 500 000 ламаз дина санна ял ло-кх вайн денахь пхи ламаз цигахь ахь дича. 500 000 ламаз дан вайн тахана дуьненахь хьесап вай дича, вайн хенаш мел еза те аьлча, 1369 шо хан еза вайн. 1369 лет ца хьесап нийса галдацахь. И Ӏамали хан еза вайн, и Ӏамал я. Дала вайн и цхьана дийнахь луш ю-кх цигахь и Ӏамал, Ӏибадат дича. Оццул йоккха, оцу йоле мах хууш хилча, адамига 1369 шарахь еш йолу Ӏамал-Ӏибадат цхьана денахь Дала луш хилча, иза декъа пхи ламаз ду. Хьалха тӀаьхьара суннаташ дуьйцуш дац вай. ЖамаӀатехь дича 27 совдалар дуьйцуш дац вай. АллахӀ Дала вайна пхеа ламазан 50 ламаз ял ялар дуьйцуш дац вай. Кхин совдаларш дуьйцуш. Оццул йолуш йолу ялле муха сатуьйсур дац тӀаккха? Аьтту цига ваха йиш йолуш хила волуш волу стаг ву. Тахана дуьнен чохьа адаман дена, нанна ойла а йина, хьесап а дина, шен доьзалхо, аьтту болуш волуш волу стаг лаахь а ца лаахь а дӀавала хьаьжин цӀа мархи бутт баккха вон бохуша, цил гӀоле экскурси яц, цил гӀоле турпоездка яц, и вай нагахь санна денъеш далахь, и вай денъе гӀерташ далахь, нагахь санна аьтту болуш болуш болчу наха шайн чуьра, шайн гергара, шайн цӀийнах нах цига бохуьйтуш балахьа, оцу Ӏамал-Ӏибадатан мах хууш болу нах бу уьш, ша водахь шена ял хир ю цуьнан, шен кертара стаг вахийтахьа, цо цигахь мел еш йолу Ӏамал-Ӏибадате дакъа хир ду цуьнан. Оццул доккха беркат ду оцу Ӏамал-Ӏибадатца. Дуьненан хьесап вай ахча эла хьан хилла вай. Хьуна тахана балха тӀехьа 30 000 зарплата ду хьуна, масалан, 30 тысяч. 100 тысяч раз сов долуш ду хьан зарплата. Хьо хьаьжин цӀа а вахана, цхьана баттахь ахь цигахь болх бича аьлча, 3 миллиард ахча хуьлу иза. 3 миллиард ахча ду хьуна цхьана баттахь цигахь болх бича аьлча, мила Ӏийр вара вайх цӀахь? Тахана дуьненан хьесапехь, таханлера хьесапца. Цхьана баттахь болх бича 3 миллиард ахча ду аьлча, уггар хьалха со хир вара цигахь. Мегге гӀертар вара. Вай ледарло тенгахь ю, вай еш йолу Ӏамал-Ӏибадате мах ца хаьа вайна. Вай нагахь санна, вайна цхьа жиммал вай само яхь, АллахӀ Дала вайна чӀогӀа дика дина. Вай шорта Ӏамал-Ӏибадат дан йиш йолуш ду. Оцу АллахӀ Дала само лойла вайна, оцу АллахӀ Дала ша реза хила волчу Ӏамал-Ӏибадата аьтто, тавфикъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.